1, 2, 3. 1, 2, 3. Ie, mae'n good. Bore da, braf iawn cael bod yma hefo chi bore yma. Murph, neu David Murphy, i'r rhain o'ch ni sy'n fwy parchus sydd yn pregethu bore yma. Da ni'n diolch i chi, Murph, ac yn edrych ymlaen at gael addoli a agor y gair hefo yn gilydd. Rhai man gyhoeddiadau, wrth gwrs mae'n wyliau'r ha rwan, felly dim ysgol Sul tan dechrau Medi ac mae yn trefn ni'n newid ychydig. Felly hwn ydy'n Sul ola ni tan fis Medi yn ysgol y Garnedd. Ac wedyn o wythnos nesaf ymlaen tan ddy Sul y 4 o Fedi, mi fyddwn ni'n cyfarfod yn eglwys Ebeneser yng nghanol y dref, ac hynny am 2 o'r gloch y pnawn. A fydd ddim cwrdd Zoom am 5 oherwydd hynny. A dyn Alun Thomas fydd yn pregethu Sul nesaf, Gorffennaf, y diwrnod ola, mis Gorffennaf. A wedyn mi fyddwn ni'n parhau hefo'r cyfarfodydd gweddi dros Zoom yn ystod mis Awst, a diwedd y mis yma. Da ni'n gwybod bod yna lot o bobl i ffwrdd, ond wrth gwrs hefo y we, os ydy bobl awydd ymuno o'i gwyliau neu efallai, jyst yn, mae'n braf cael y cysondeb yno. Felly, nos ferchar yma, Dafydd Job fydd yn gofalu am y cwrdd gweddi. A dwi'n meddwl dyna ni o ran cyhoeddiadau, wrth gwrs, dim clybiau plant rwan a ieuenctid tan fis Medi chwaith. Cyn i ni gychwyn yn addoliad, dwi'n mynd i gair o weddi. Arglwydd, da ni'n diolch bod ni'n gallu dod yma rwan, Arglwydd. Da ni'n diolch i ti am y defnydd da ni wedi cael o ysgol y Garnedd, Arglwydd, ac yn gofyn i chdi bendithio ni rwan drost yr ha. Da ni'n diolch bod yna gyfle i'r ha i gael mynd ar wyliau a mynd i wahanol weithgareddau. Da ni'n cofio'r plant yn arbennig, Arglwydd, y rhai sy'n mynd i'r gwersylloedd yn gofyn y fydd i di yn agos iawn at nhw, Arglwydd. Ac a fydd hwn yn gyfle iddyn nhw fod yn meddwl am y pethau maen nhw wrach wedi bod yn i glywed adra, neu yn ysgol Sul, neu yn y capel ei hun, ond wrach am wythnos yn gallu myfyrio ac meddwl o ddifri am y pethau yma. Da ni'n hefyd yn cofio am y rhai sydd yn brysur, Arglwydd, hefo gwahanol weithgareddau. Da ni'n diolch am yr wythnos gafwyd yn y sioe, Arglwydd, yn diolch am dy ofal drost y tîm fydd ar babell y mudiad, a da ni'n cyflwyno y gwaith yn yr Eisteddfod a'r cynadleddau i chdi, Arglwydd. Da ni'n gofyn y fydd i di yn rhoi wir syched yn gwlad ni, Arglwydd, syched i droi ata chdi, i yfed o'r dŵr bywiol. Arglwydd, da ni'n gallu gweld bod yna broblemau, Arglwydd. Da ni'n gwybod cyflwr yn byd ni, ond da ni hefyd, Arglwydd, yn gwybod bod yna obaith ac atebion i gael yn yr efengyl. Felly, Arglwydd, da ni'n gofyn y fydd i di'n gallu yn helpu ni gyd dros yr misoedd nesaf yma, Arglwydd, pan fydd y gyfleoedd yn codi, i bwyntio bobl tuag at yn ceidwad ni, yr Arglwydd Iesu Grist. Felly, bydd hefo ni bore yma, da ni'n diolch i ti yn arbennig am Murph, ac yn gofyn, Arglwydd, y fydd i di yn ei ddefnyddio fo i rannu neges, Arglwydd, fydd yn berthnasol i bob un ohono ni bore yma. Yn enw Iesu Grist. Amen. Felly dwi'n cymryd na'r darn yma o bapur ar yr lectyn yma ydy'n emyna ni, a wedyn felly ynot mae'n hedd, honno di'r emyn gyntaf. Diolch, Debs.
plant, ti eisiau dod draw fan hyn? Right. Da iawn. Rwan ta. Da chi'n eistedd fan'na yn edrych arna i a'ch cefnat bawb arall. So, os ni'n licio chi bora yma i sefyll a gwynebu y gynulleidfa i pawb cael gweld mor hyfryd â chi gyd bora yma. A lle bod nhw gyd gorau edrych arna i. Nwch chi godi a sefyll. A sefyll am yma. Na fo. Rwan ta, mae yna gamera fan'na. So, da chi eisiau chi gyd godi llaw wan a dweud, helo fans, dyma ni. Da chi eisiau dweud rhywbeth special a thrwyn? Helo nain, helo taid, beth yna, pwy sy'n edrych. Right. Dwi eisiau chi helpu fi bore yma. Achos dwi eisiau galw enw ar pobl. Ia. Be da chi'n galw rhywun sydd yn ara deg yn gwneud bethau? Mae o'n ara fel... Fel be? Milky? Na. Malwen, na fo. Malwen. Os di rhywun yn gyflym, mae'n gyflym fel... Yeah. Cheetah, da iawn. O, na ni cyflym, dydy. Da iawn. Os di rhywun yn gry... Na, os neb yn gry. The Rock. The Rock. O, ie, o, reslo. The Rock. Iawn. Na ni, dwi'n meddwl mae'r nifeiliad fan. So rhywun yn dal, mae'n dal fel... Giraffe. O, yna sydyn ond oedd. Reit. Os di rhywun yn fawr. Elephant. Ti di darllen y sgript? Ti'n cael yr ateb bob tro. Reit, mae arall gan i. Da ni cael un araf, do. Be oedd o? Malwan. So rhywbeth mwy araf na malwan? Slug, ia. O'n i'n meddwl bod chdi'n dweud rhywbeth arall, man. Da chi wedi clywed am sloth? Do, mae hwnnw'n arad, ydy. A be arall gan i? So rhywun yn fach. Llygoden. Ia, fach. Pry. Ia, ti'n meddwl ben i, o'n i'n meddwl bod chdi'n di dweud leprechaun. Os dwi'n cofio beth oedd y dad chydig yn ôl. Bach. Ia. So mae yna lot o anifeiliad a da ni'n cymharu dyna'n pobl i anifeiliad. Rwy'n cyflym, rwy'n araf, rwy'n tal, rwy'n byr, rwy'n trwm, rwy'n mawr, rwy'n bach. Be da chi'n galw rwy'n sydd yn styfnig? Maen nhw'n gwrthod wneud pethau. Da chi eisiau nhw fynd i'r dde a maen nhw'n mynd i'r chwith. Neu da chi'n disgwyl nhw symud a maen nhw'n sefyll yn stond. Maen nhw fel... Na. Betha mil. Da chi'n meddwl bod nhw fatha mil. Styfnig. Beth ddim yn symud, ddim yn gwrando. O bore yma, da ni yn mynd i glwad mwy am filod. A beth sy'n rhyfedd ydy bod Duw yn gallu galw enwar na ni hefyd. Mae Duw weithiau'n deud bod ni fel anifeiliad gwahanol. A mae'n deud yn arbennig i ni beidio bod fel milod. Ddim yn sôn am bobl efo clystiau mawr. Mae'n sôn am bobl sydd yn styfnig ac yn gwrthod gwrando a eisiau gwneud bethau hunan yn mynd i ffordd eu hunan. So, yn ystod y bregath, rowch chi wrando allan am sut rai ydy milod
A wyrach yn ystod yr wythnos, os di tywydd ddim yn braf, bwrw glaw chi'n istan tŷ, rach gwch chi feddwl am anifeiliad eraill, a meddwl pwy sy'n debyg i'r anifeiliad fel hynny. Diolch yn iawn i chi. A nathoch chi droi ffordd arall, wedyn do, gwch chi wef eto wedyn i'r camera, wrth chi'n mynd i ista lawr. Ia? Diolch yn iawn i chi. Reit, gan ni ganu ymhellach. Os oes syched arna fi mentra at o ef, di chei orffwys heb i ras mentra at o ef. Gwn ni gyd ganu. Darlleniad bore yma o Salm 32, dwi'n dechrau colli'n llais eto. Salm 32. Gwyn ei fyd y dyn, y maddeuwyd ei fai, ac y cuddwyd ei bechod. Gwyn ei fyd y dyn, nad yw'r arglwydd yn cyfrif trosedd yn ei erbyn, ac nad oes dichell yn ei ysbryd. Troeddwn yn ymatal, roedd esgyn yn darfod, a mi'n cwyno ar hyd y dydd. Roedd dy law yn drwm arnaf ddydd a nos. Sychwyd fy nerth
gan wres haf. Yna bu mi gydnabod ym mhechod wrthyt, a pheidio chuddio fy nyrgion ni. Dywedais, rwyf yn cyffesu fy mechoda i'r arglwydd, a bu tithau fadda ei ogrwydd fy mechod. Am hynny, fe wyddia pob un ffyddlon arna ti yn nydd cyfyngder. A pan ddawd llefeiriant o ddyfroedd mawr, ni fyddant yn cyrraedd at o ef. Rwyt ti'n gysgod i mi, cedwi fi rhag cyfyngder, amgylchu fi a chaneuon gwaredigaeth. Y fforddaf di a ddysgu yn y ffordd a gymeru, fe gadwaf fy ngolwg arnat. Paid y bod fel march neu fil di reswm, mae'n rhaid wrth ffrwyn ac enffa i'w dofi cyn y dont ataf. Daw poena lawer i'r drygionus, ond am y sawl sy'n ymddiriad yn yr arglwydd, bydd ffyddlondeb yn ei amgylchu. Llawen hewch yn yr arglwydd, a gorfoleddwch rai cyfiawn. Canwch yn uchel, pob un o galon gywir. A boed bendith yr arglwydd ar y darlleniad a'r gwrandawiad o Iair Sanctaidd. Gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw Dad holl y lluog, da ni'n diolch i ti o bore yma am gael cyfle newydd i droi mewn i'th dŷ di. Da ni'n diolch o Dad y fod ti heddiw wedi estyn gwahoddiad i bob un ohonom. A diolch ond y fod ti yma yn barod i'n croesawu ni. Gwyddom o Dad fod y ddrysau di bob amser yn agored i ni. Y fod ti bob amser yn barod i wrando'r ein gweddia ac yn barod i atab yn deisyfiadau. Felly, Duwn ger dy fron y bore yma o Dad yn wylaidd ac yn ostyngiedig. Duwn gyda pharchedig ofn yn y colonna. Duwn i gydnabod mai ti yw'r gwir a'r unig Dduw. Ti yw'r creawdwr a'r cynhaliwr, ac mae yn dy law di y mae pob un ohonom yn sefyll. Da ni'n diolch o Dad am dy fawredd di. Da ni'n diolch o Dad y fod ti wedi creu'r cyfan sydd yn hamgylch ni. A dy fod ti wedi'n creu ni i fwynhau dy greadigaeth ac i ofalu am dy fyd. Da ni'n edrych o'n hamgylch y bore yma a gweld holl brydferthwch natur. Da ni